kayolah surang alun tantu denai maminta wisatuan burung asang kongo denai hanya singgah saja. De adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama so dulunya mangko tapi dia alaman tuan. Salai babudi magunuh dalam nagari. Kayolah surang alun tantu denai maminta wisatuan burung asang kongo denai hanya singgah saja. De adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama so